Husi konferénsia imprensa sesta-feira, loron 21, fulan Jullu tinan 2023, ne'ebé realiza iha sede suku Bairru Pité, Dili. Portavós ANCTL Manuel Isaac Maubesi informa, governu estandariza ona tabaku ilísitu ne'ebé governu autoriza hodi bele komersializa iha Timor-Leste, tuir lei ne'ebé iha, ho objetivu atu promove saúde públiku no prevene foin-sa'e sira husi fuma. Tanba ne'e ANCTL iha tinan 2023 lansa survei tabaku ilísitu ba vendedór ambulante, kios ho totál amostra hamutuk 400 iha munisípiu hirak, hanesan Aileu, Ermera, inklui Dili. Ida-ne'e ho objetivu atu identifika rasiu sigarru ilísitu ne'ebé fa'an iha Timor-Leste. Tabaku refere, tau ona estandarizasaun ba tabaku sira ne'ebé governu autoriza hodi bele komersializa iha ita-nia nasaun, ho razaun ba promove saúde públiku no prevene foin-sa'e sira husi fuma. Bazeia ba razaun iha leten maka ANCT iha tinan 2023 realiza survei ba tabaku ilísitu iha munisípiu Aileu, Ermera no Dili, ba vendedores ambulante, kios no loja, ho totál amostra 400. Objetivu atu identifika rasiu sigarru ilísitu ne'ebé komersializa iha ita-nia nasaun. Rezultadu hatudu komersializasaun tabaku ilísitu aas iha Timor-Leste ho tipu 17 mak komersializa hela iha merkadu. Tipu tolu hanesan Surya iha 63%, Esse 25%, Arrow Black 42%, mak maioria fa'an iha merkadu. Sigarru sira-ne'e 100% importa ilegalmente husi Indonézia. Survei ne'e mós identifika tabaku ilísitu hirak iha leten, maioria komersializa husi vendedór sira ho tipu kioske, aas liu tuir vendedores ambulante no ikus liu loja. ANCT haree prezensa sigarru ilísitu sei sai dezafiu ba governu atu implementa lei tabaku nian ho efetivu, tanba sei lakon kontrolu ba folin iha merkadu. Governu mós sei lakon taxa husi rekollimentu iha alfándega no fó lukru boot liu ba Indonézia. Presu sigarru ilísitu sei fó ameasa ba saúde públiku tanba kontein kímiku perigozu no droga ne'ebé aas. Sigarru ilísitu hirak ne'e ho tipu tolu, hanesan Surya 63%, Esse 25% no Arrow Black 42%, mak fa'an barak liu iha merkadu Timor-Leste. Nune'e ANCTL rekomenda ba MCI, MCAE no PNTL, oinsá mak bele reforsa lei tabaku ne'ebé iha ona liuhusi hala'o inspesaun no kontrolu iha interna, iha fronteira, inklui implementa koima. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.